Petsa 3, iti bulan ti Disyembre 2025, December 3, 2025. Nay, natuloy ako nga Miyerkules tatangal daw kat siged mapta-maptang ya gawi-gawis ay agsapay amin ay kakailyan kabituka ya ka BSU. Karag iti amin nga nakatsunin, iti rayto nga istasyon, iti naduma-duma nga komunidad, iti Benguet, Cordillera, kan Luzon. Good morning, lata! Kan magandang umaga. Lahat po kayo ay kasing ganda ng bawat umaga. Merry Christmas manan. At ito manan dito yung BSU Technology Program nga umay sumangbay karag ita pagtangan kanaplabayag yo. Tapno umay mi ibingay dagitoy napapatag nga impormasyon nga kayat iti BSU nga ibingay kada kayo. Daytoy nga programa ket may salaan kada iti wagas iti BSU tapno maipadanon wenno maipalapayag na kada kayo baban iti DZWT 540 Radio Totoo. Dagiti naduma-duma nga teknolohiya kan aminan nga napapatag nga impormasyon nga kaya TBS yung ibingay nga iti pagarop wenno tagtagay naptayo aket makatulong kadagijay kayat da nga mangtulong iti bagbagida. Napaspas ti aldaw apo umadanin ti culmination na right ti SOA on agroforestry ket ni adupay ti masapol tayong istoryaan. Iso nga ituloy tayo. Daytoy di ay silpo ti lesson 3. Nalpas tayon nga na istorya tinagdumaan ti agroforestry system with agroforestry practice can agroforestry technology. Nalpas tayo maten di ay makungkunang criteria tapno mabalin nga ibaga nga daytoy ket agroforestry system. Day kung kunata yung masapol nga productive, adati apit, masapol nga di agsarday, di sumardeng, di makaltay, di ay epekto na. Sustainable. Kan di ay adaptability na. Mabalin nga i-practice iti oray sino, regardless iti lugar, regardless iti status, iti panagbiag. Kunada iti kadua tayo dito, regardless kanon no baak iso na ono. Kasta lang tatibiyag apo. Baak is life. Sige, sakbay nga apan tayo is ay classifications iti agroforestry system. Napintas de kunati English, napintas nga ag level of tayo pay isay makunkuna nga components. Anya badagijay components iti agroforestry system nga adda dagijay dadumang experts, adda dagijay dadumang authors nga ti panangkunada isay components ket elements. So numanta adda ti nagdumaan ti claim ti agsasabaling nga authors, agsasabaling nga experts para lang iti daytoy nga sawa, para lang iti daytoy nga tungtungan tayo kat ipalubos yo kadi apo nga pagsinukatan tayo latta ti elements ken components ngano kuna tayo nga elements isumala dagijay components nga antay ibagbaga. Para lang iti daytoy di tayo ibagbaga nga agparehas ti component ken element ngam isu nga kung kuna tayo nga para lang iti daytoy nga particular nga sawa pag may saan tayo na lang di ay elements wenno components. Kata kastoy garod apo. Adda iti talong elemento wenno components ti agroforestry systems. Ti umuna ket kayo. Dagitoy trees nga makunkuna. Ti maikadwa ket kunana is libro herbs. Ano ko nato yung herbs, dagitoy dagijay kadagupan, dagijay amin nga mula nga saan nga kayo. Mabalin nga agricultural crops, mabalin nga dagitoy kat de kung kunati English nga shrubs, mabalin nga ruot, dagijay birbirukan tayo ti ilokot ti shrub kat basit kano nga kayo. Nga baka mapagkamalian tayo nga dayay tayong madipay nga dimakkel. Ngam dagijay talaga nga kasdayan ti size na saan nga kasla dagay dadakkel nga kay kayo.
Mabalin dagiti forage wenno dagiti ruot nga para kadagiti animal. So umuna, the trees, may kadua, herbs, kan may katlo kada ito'y poultry or livestock. Lahat ng kaanimalan. So, dagita ti talo, yun yung mga tatlong component o mga elemento ng agroforestry system. So, after nga napagtungtungan tayo dito'y talo nga component, kasi dagito ito ti pagsisinublatan tayo nga kayo kan ruot kan animal, ruot kay kayo kan an animal. Lagi jay, isong kailangan tayo pa nga pagistoryaan dagitoy elemento, kailangan tayo nga pagistoryaan dagitoy components iti daytoy agroforestry system. Kat antay garod awanan daytoy classifications iti agroforestry systems no anya dagiti kalasi. Anya dagiti kalasi nga sistema. No kuna tayo nga agroforestry systems kat adda ti upat nga na-recommend ni Dr. Nair. Ang malagip yun, diyay na-mention tayo nga Dr. Nair. Saan po nga kabagyan ni Tino Dazay? May sa iso na nga author iti libro nga Introduction to Agroforestry Samat Dazay. Kat para iti daytoy nga classifications, adda ti upat nga na-recommend na iti author ti libro. Umuna kat mai-classify kano ti agroforestry babaan iti structure. Diay no kuna tayo nga structure diay sistema kat dagitoy diay nilaon anya diay composition of the system. No kayo kat kayo no pati ruot yan composition na. Kan no kasatno nga nai-arrange, kasatno nga naisimpa, kasatno nga naiornos. Ngayon, structure. Ti maikadwa kat function. No anya ti function nya ti rebrabangan na diay sistema. Anya ba ti usar na dagiti components wenno dagiti elemento nga adda ijay system. Ti maikatlo kat socio-economic scale and level of management. Kan diyay may kapat kat ecological spread wenno simply kat no adinno nga lugar wenno lugar ti ayan dagiti na sao nga agroforestry systems. So kasi apo structure, the function, socio-economic scale, kan ecological spread. Kat dagijay ti upat nga pangibasaran tayo kadagijay na duma-duma nga antay pagtutungtungan nga agroforestry systems. Ituloy tayo ako. Iti sidong dajay makunkunan nga structure or structure of the systems wenno daytoy composition daytoy agroforestry system ti umuna nga antay pagtutungtungan ket daytoy agro-silvicultural. Adda tayon ditoy classification iti agroforestry systems ket dekong kuna tayo garod nabingay-bingay daytoy classification as to structure, classification as to function, classification as to socio-economic scale, and classification as to ecological spread. Kat daytoy classification as to structure at dati mano daytoy upat sa 1, 2, 3, 4. Kat ti umuna nga classification under structure kat daytoy agro-silvicultural. Daytoy diay panag-usar day daga para iti panag-produce ti agricultural crops kan kay kayo. So, isaulo natin yon na nukuna tayo nga agro-silvicultural. Baka dadagay ang damdamag ti spelling na. Agro. Di agro lata. A-G-R-O santo silvi. S-I-L-V-I and then cultural. C-U-L-T-U-R-A-L. Ayan. Agro-silvicultural. Nakunatay tatay kat daytoy diay panagusar diay daga ono land use nga ti usar na kat tapno produce or nausar de daga nga ag-produce iti agricultural crops kan kay kayo. Nagkaduaan ti kay kayo kan dagitoy agricultural crops kat mabalin nga simultaneous
mabalin nga agiddan or naggiddan nga adda ti kayo, adda ti agricultural crops na, or mabalin mat nga agsaruno. Umuna dagijay agricultural crops, santo sumaruno dagijay kayo. Mabalin nga tuntong nga naapit mat dagijay agricultural crops ket tumayag or dumakkel mat dagijay kayo. So kunana ditoy, it refers to the use of land for the production of agricultural and forest crops, either simultaneously or alternately. May isang example tayo dito, siguro kat baka mabalin di ay namulaan itinyog, and then ijay sirok na kat pinya, mula na. Or no, kasla ijay Institute of Highland Farming Systems and Agroforestry, very visible dagijay kape, Arabica coffee under pine nga kung kunatayo nga ado ti pine trees, and then ijay syrup na kat ado matlang dagijay Arabica coffee. So dagijay siguro ti mabalin nga examples tayo iti agro-silvicultural. Di liplipatan de term agro-silvicultural. Ti may kadwa nga classification kat iti sidong pa lang iti structure wano composition kat daytoy silvopastoral. Silvo is I-L-V-O, pastoral, P-A-S-T-O-R-A-L. Silvopastoral. It refers to land management system in which forests are managed for the production of wood as well as for rearing domestic animals. Siguro di ay bantay nga adati ruruot. Forest, kakaykaywan nga adati ruot na. So mabalin di ay example. So iti daytoy nga classification silvopastoral ket adda ti kayo, adda iti animal kan adda mala ti ruruot, wenno ruot ijay sirok, wenno sirsirok dagiyay kayo. Dayti may kadwa ket ti may katlo agro-silvopastoral. Agro, the agro spelling teto tayo. And then the silvo, S-I-L-V-O, kan pastoral, P-A-S-T-O-R-A-L, agro-silvopastoral system. Dito kat de kombinasyon de agro-silvicultural kan de silvopastoral systems. So nga adati forest with agricultural crops, grazing land. So no kunata yung agro-silvopastoral adda ti kayo na, adda iti agricultural crops na, adda pay animal na. Adda kanya yun, no lumabas de imagination nyo ijay. Ayun, kata ti pangupat, adda ti kunata nga other systems. Dagitoy kat di ay saan nga kabilang ijay agro-silvicultural, silvopastoral kan agro-silvopastoral. Example na siguro daytoy kat no adda dagijay na inayon nga medicinal plants, no amangan ta adda dagijay kayo kat adda ti pang timber o no pang lumber, adda man lang ti kayo nga pang prutas, wenno dagijay dadto mga crops kat adda ti pang tao, adda ti pang animal, adda pay medicinal na. Iso nga other systems. So diuliplipatan na iti upat nga classification iti agroforestry systems under iti DI components. So umuna agro-silvicultural, may kadwa silvopastoral, may katlo agro-silvopastoral, may kapat kat other systems. Nay oras gaya man manan apaw kat kapilitan nga antay patingga iti daytoy nga kanito daytoy intay pa nagpapatang tatang agsapa no dadagi jay sa ludsod yung akat di kay bumdeng mangikaman dito text line tayo 0949-142-5115 antay to ituloy nga giistorya no bigat ado pa iti mapagtutungtungan tayo dito yung lesson 3 kabiyatan na akat ipulang mi payda kayo kada Sir Aljon para iti kanayonan nga damdaman ken serbisyo publiko. Itinagan daytoy BSU President Dr. Kenneth A. Laruan
Dito Vice President for Research and Extension, Dr. Rosento Ian Silumbres. Dito Director, iti Office of Extension Services, Dr. Cheryl Silaonyo. Dito Director, iti EFSA, Sir Christopher P. Diponyo. Dito Head, iti College of Agriculture, Department of Crop Science, Agroforestry Section, Sir Jimmy A. Wakat. Kanda ito'y nagagot nga staff iti Office of Extension Services nga makadkadwa tayo dito'y technology kan of course dito'y SOA on Agroforestry Alex mention. Dito ito'y kabito kayo nga mamirmiraot nga naragsak. Tinusuday pan nga pamapakadakan mga ibat-bati tinapnan namnama nga agsapayo amin. Maraming thank you kakailyan. Kabito ka kan ka BSU